yam uas yuav los qhia tau hais tias koj puas yog ib tug tib neeg tab tom saib, koj yog ib tug tib neeg muaj nqis no. Kuv muab piv txwv ib zaj dab neeg na yom, piv txwv hais tias yog ib tug tib neeg no tus thawj thawj los teem koj hais tias, tag kis wb yuav tsum sib ntsib thaum lub sij hawm 8 moos sawv ntxov wb yuav mus dhia ua ke no, tiam sis tag kis 8 moos sawv ntxov koj saib zoo yam li sab sab lossis koj muaj lwm yam hauj lwm lawm ces koj cia li tsis mus. Tus thib ob nws teem koj hais tias, 8 moos sawv ntxov es sib ntsib es wb yuav mus dhia ua ke no, tiam sis tus thib ob no 7 moos sawv ntxov xwb koj twb mus tos nws lawm. Yog vim li cas? Nws yog vim hais tias tus thawj thawj koj pom tau hais tias nws tsis muaj nqis rau koj txaus na yom, nws yog ib tug tib neeg tsis tshua muaj nqis rau koj txaus, lossis koj yuav ua li cas rau nws kuj tau. Ho tus thib ob tos ua cas koj ho mus ua ntej lub sij hawm, vim koj pom tau hais tias tus tib neeg no koj yuav tsum ua raws li qhov koj hais lossis ua zoo tshaj qhov uas koj hais thiab, vim hais tias nws yog ib tug tib neeg muaj nqis txaus no. Nws zoo tib yam nkaus, yog piv txwv hais tias koj xav pom kom luag tej pom koj muaj nqis, koj yuav tsum pom koj tus kheej muaj nqis. Txawm yog tus tib neeg nws zoo li cas kuj xij, koj pom tau hais tias koj yog ib tug tib neeg muaj nqis, koj cov lus muaj nqis, koj teem tus tib neeg twg li cas los koj yeej yuav tsum ua kom tau raws li ntawd, es tsis tas yuav tos tus tib neeg sab nraud hais tias tus tib neeg no yog tus tib neeg muaj nqis es thiaj li ua rau kuv muaj nqis, ho yog tus tib neeg uas kuv saib yam nws tsis muaj nqis es nws ua rau kuv tsis muaj nqis. Yog piv txwv hais tias lub nuj nqis ntawm koj tus kheej na yom, koj muab coj mus khom rau lwm tus, ces koj yuav tsis muaj hnub muaj kev zoo siab li. Vim hais tias yog thaum twg luag ua rau koj zoo siab ces koj thiaj zoo siab, thaum twg luag pom koj muaj nqis ces koj thiaj muaj nqis. Yog li ntawd kev uas yus yuav xav kom leej twg pom yus muaj nqis, yus yuav tsum pom yus muaj nqis ua ntej. Yus yuav tsum muaj kev cog lus uas ua tau tseeb tseeb tiag, yog vim hais tias yus pom tau tias yus yog ib tug tib neeg tseem ceeb, yus yog ib tug tib neeg muaj nqis. Tib neeg lam los ua dog ua dig, ua phem ua tsis zoo rau yus, nws tsis tau. Yog luag tsis tau txhob txwm, koj zam txim rau luag tau, tiam sis yog luag ua yij ua lwm zoo ib yam li qub lawm xwb, koj yog ib tug tib neeg muaj nqis, koj yuav tsis tso cai kom lawv los ua yam uas tsis zoo rau hauv koj lub neej ib zaug tas ib zaug thiab. Qhov no nws thiaj yog ib qho es koj pom tau hais tias koj yog ib tug tib neeg muaj nqis. Thaum koj pom tau hais tias koj yog ib tug tib neeg muaj nqis, tib neeg yuav lam nyob lam los ua phem rau koj ib zaug tas ib zaug thiab thiab tsis tau, ces thaum ntawd lawv yuav paub hais tias lawv yuav ua li cas kom thiaj li tsim nyog rau tus tib neeg muaj nqis no. Ces qhov tseeb tiag kev muaj nqis no yus yuav tsum tau pom yus tus kheej muaj nqis, luag tej sab nraud thiaj li pom yus muaj nqis na. Coach PK os.